I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi, wa da tipmit ya ki le ngut kiwa khaii drugs, kiwa da chah kem nin ka sngi ha ki pulit ka Ri Bhoi. Ha wa kamtæ kamon pyrtuit ki, wei toh kiwa chong wa sah heiwon, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hei yatoh wa ka khubor wa chah kem ki le ngut kiwa khaii drugs kiwa na ka jylla Nagaland wa Manipur, chirup wa i drugs heroin wa chongdor 1 crore tyngka ha Byrnihat, Ri Bhoi District. Neiliang ki pulit da pyntip kiwa hadien wa da yoh ki ya ka yutip wa tikna, da pynman ki yei kynreh ya ka wi ka kari kamai kawa da pynemkam da kini ki bru hei wow kit yei tæ i drugs iwa chongdor 1 crore tyngka, wei da kem noh ya ki. Wei kamwa man katæ da tip leh yei pyrtuit wei chnong yong kini ki le ngut, wei ki tæ toh, Kaisi Kamo Chawang na Peren District ka Nagaland, Adaliu Chawang na Manipur, wa Wijiu Lungtiu Panmei na Dimapur. Kam wow pynkynmoo, wa chirup wa kini ki le ngut da yoh leh wow kem ya le tylli ki mobile phone. Tæ du kini donhi, khublei chibun.